Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еиқәшара». Имҩаԥысит Аԥсны Жәлар Реизара изаамҭанытәу асессиа аилатәара. Адепутатцәа ақәшаҳаҭхеит ареспублика 2019 шықәсазтәи абиуџьет азы азакәан аԥсахрақәа алагалара. Уи азы ақәҵара рыдыркылеит актәи, аҩбатәи, аҵыхәтәантәи аԥхьарақәа рыла. Аилатәараҿы убасгьы ирыӡбеит акадртә зҵаарақәа. Ажәабжь иациҵоит Даур Инаԥшьба. Аԥсны 2019 шықәсазтәи ареспубликатә биуџьет азы азакәан аԥсахрақәа ралагалара азҵаара қәгылаӡамызт иахьатәи асессиаҿы, аха апарламенттә хеилак аиҳабы Натали Смырԥҳа ажәалагала ҟалҵеит уи азҵаара иалацәажәаны ақәҵара рыдыркыларц, избанзар, иааиуа амза 1 инаркны азакәан амч анамоу, ҳазну ашықәс ианвар 1 инаркны зуалафахәы иацлазхаз иго акатегориақәа аԥара рызшәара аанкылахоит. Аԥсахрақәа зыхҟьаз атәы адепутатцәа иреилиркааит аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, афинансқәа рминистр Џьансыхә Нанба. Общий объём государственного бюджета на 19-й год по доходам составит 10 миллиардов 221 миллион рублей. По расходам составит 11 миллиардов 50 миллионов рублей. В части республиканского бюджета доходная часть составит 8 миллиардов 111 миллионов рублей. По расходной части республиканского бюджета мы достигнем параметров 8 миллиардов 932 миллиона. Теперь поподробнее об изменениях доходной части. Общий объём доходов республиканского бюджета будет увеличен на 471 миллион рублей. Из 471 миллиона рублей 360 миллионов рублей — это увеличение финансовой помощи Российской Федерации в целях социально-экономического развития по решению межправительственной комиссии от 25 декабря 2018 года. В рамках данного решения также на 60,5 миллионов рублей увеличивается финансовая помощь Российской Федерации в целях осуществления бюджетных инвестиций в рамках реализации инвестиционной программы содействия социально-экономическому развитию Республики Абхазия на 2017 и 2019 годы. В рамках данного увеличения предполагается и увеличение собственных доходов в объёме 50,4 миллиона рублей. Общий объём расходов республиканского бюджета на 19-й год будет увеличен на сумму в 1 миллиард 166 миллионов рублей. Џьансыхә Нанба иҳәеит атәыла ахада ирезервтә фонд ишацло 90 миллион мааҭ, избан уи зышьҭырхыз ҳәа адепутат Дмитри Дбар изҵаара аҭакс афинансқәа рминистр иҳәеит. Объём резервного фонда президента, он строго регламентируется законом об основах бюджетного устройства и бюджетного процесса. Он не может превышать 5% от общего объёма расходов республиканского бюджета. Данная норма в данной части полностью соблюдается. Данное увеличение связано в основном с тем чрезвычайным происшествием, которое произошло у нас в городе Сухум. Вы знаете, что у нас сгорела средняя школа номер 2 имени Пушкина. Адепутатцәа акраамҭа иалацәажәон сынтәатәи ареспубликатә биуџьет азакәан аԥсахрақәа ралагалара азҵаара. Џьоукы уи иақәшаҳаҭхазар, егьырҭ азҵаарақәа рызцәырҵит имаҷымкәа. Убри аан Натали Смырԥҳа илҳәеит, азакәан аԥсахрақәа ралагаларазы хымԥада абжьыҭара шаҭаху, мамзар ииуль 1 инаркны зуалафахәы иацлазхаз иго акатегориа иаҵанакуа ауааԥсыра ирыхәҭоу аԥара роуӡом. И я, как председатель, могла бы тоже с некоторыми параметрами изменений не согласиться. Но здесь во главе угла стоит один самый важный вопрос. И я просто призываю, уважаемые коллеги, прекратить прения по данному вопросу, а перейти к голосованию. Здесь самый важный вопрос стоит о том, что речь идёт о повышении заработных плат бюджетникам в бюджетной сфере, в частности, медперсоналу, учителям, работникам культуры. Это вопрос очень насущный и очень актуальный. Азакәан аԥсахра алагалара актәи аԥхьарала адкылара ибзиоуп ҳәа ахырҳәааит 25-ҩык адепутатцәа. Натали Смырԥҳа аҳәара ҟалҵеит аҩбатәи аҵыхәтәантәи аԥхьарақәа рыла азакәан рыдыркыларц. Уи азы рыбжьы рҭиит 19-ҩык адепутатцәа. Абасала, 2019 шықәсазтәи ареспубликатә биуџьет азакәан аԥсахрақәа алагалан. Адепутат Дмитри Дбар Аԥсны Ахадеи апрокурор хадеи рышҟа ааԥхьара ҟаиҵеит, аурысцәа Аԥсны исшьуан, ҳаԥхьаҟагьы исшьуеит ҳәа ицәажәоз ақырҭуа депутат иганахьала ашьауӷатә ус хацыркызарц. Иара убасгьы ахада иабжьеигеит Қырҭтәыла аҭагылазаашьа ҭышәынтәалаанӡа Аԥсни Қырҭтәылеи рҳәаа аркызарц. Аԥсны Ахада апарламент ашҟа ркандидатурақәа наишьҭит аусӡбаҩцәа ԥшьҩык, маӡалатәи абжьыҭара иалҵшәаны Фатима Кәыҵниаԥҳа ареспублика абжьаҟазаратә усӡбарҭа аӡбаҩс далхын, Анри Барцыц Аԥсны иреиҳаӡоу аусӡбарҭа аӡбаҩс, Аҟәа ақалақьтә усӡбарҭа аӡбаҩс далхын Сариа Мқанԥҳа, Фатима Харчлааԥҳа Очамчыра араионтә усӡбарҭа аӡбаҩс. Асессиа аилатәараҿы ақәҵарақәа рыдыркылеит Аԥсны аусӡбаҩцәа рквалификациатә коллегиа адепутатцәа Баҭал Тапаӷәуеи Каха Пертаи ралаҵаразы. Лаша Ашәба адукатцәа рквалификациатә коллегиа далаҵәоуп. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәахаа, Инал Гәахаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Иҳаҩсыз амчыбжь азы Аԥсны Жәлар Реизараҿы имҩаԥысыз атәылауаҩ шәҟәқәа рзы апарламенттә комиссиа аилатәараҿы иалацәажәон Агәыбиӡиа ақыҭан инхо хаҵеи ԥҳәыси Шьонии Ҷоларии изакәанымкәа Аԥсны атәылауаҩ шәҟәқәа рыҭара азҵаара. Аилатәараҿы иазгәаҭан арҭ ауаа атәылауаҩ шәҟәқәа шрыҭаз Агәыбиӡиа ақыҭа ахада иҟынтәи ироуз ашәҟәқәа рышьаҭала. Ателехәаԥшра аредакциа ахь дааит Агәыбиӡиа ақыҭа ахада Хвича Хәаџьаа. Иара Аԥсуа телехәаԥшра ииҭаз аинтервиу аҿы ишьақәирӷәӷәоит Шьонии Ҷолари азакәан инақәыршәаны ашәҟәқәа шырзылыҩҩааз. Абра ицәырҵит азҵаарақәа, апаспортқәа ирыдҳәаланы, изакәанымкәа ақьаадқәа раҳҭеит ҳәа. Абра иазгәасҭар сҭахуп, 2017 шықәса рзын, 13 ноиабр азыҳәан асправка шраҳҭаз ала, хаҵеи ԥҳәыси Шьонии Ҷолари. Убраҟа абри сысправкақәа рҿы иамоуп шаҳаҭра зызуа аусқәа. Иҟоуп ашаҳаҭцәа ԥшьҩык: Ҷолариа, Пертаиа, Ҷолариа и Шакаиа. Ақыҭаҟны иҳамоу аучасткови ила, аучасткови доусыжьит игәеиҭарц рынхарҭақәа, нас ианааиз, иарбан шықәса азыҳәан ианааиз, убырҭ зегьы-зегьы абра ианҵаны исзааигеит. Абра адокументқәа рҿы исымоуп рыԥшьҩыкгьы ашаҳаҭцәа рнапы ахьаҵариуа ақьаадқәа. Иазырбо ианааиз ашықәсқәа, 94 шықәса рзын ишааиз. Убри аҟынтәи сара исымаӡамызт даҽа шәҟәык иахьаазго арыцхә, ианааиз амш. Убри аҟынтәи абарҭ рнапы ахьаҵариуаз ақьаадқәа рҟынтәи иаҳарбеит арыцхә. Ашықәс, 94 шықәса. Нас ираҳҭеит ҳара асправкақәа. Ааи, иахьыҟаз асправкақәа ишраҳҭаз зырбо зегьы-зегьы. Нас излаҳдырыз уиоуп, абри Ҷолариа Рашьа-иԥа исеиҳәеит, арҭ анааиз 94 шықәсазы акәӡамызт, ианааиз 98 шықәсоуп ҳәа. Ԥыҭрак ашьҭахь исыԥхьеит Аҟәаҟа. Ара сахьааиз ирыман аповестка аниаҳәа абра иарбоуп, иалахәыз зегьы абра иануп, абри ақьаад аҟны, уи любой ибар илшоит, Лолуа дануп, Пертаиа дануп, Дбар дануп, Бебиа дануп, Арӡынба дануп. Еиуеиԥшым азҵаарақәа сырҭо иалагеит. Сара ирасҳәеит, Ҷолариа иашьа-иԥа иансеиҳәа, 98 шықәса рзоуп урҭ анааиз, амцқәа ржьеит ҳәа ансеиҳәа, сара убри нахыс абри асправка ишиашам ала исыԥхьаӡеит. Избанзар, ара иҟоуп еиуеиԥшым ашаҳаҭцәа. Ашаҳаҭцәа ирҳәазгьы ииашам ҳәа исыԥхьаӡоит. Сысправкагьы ииашам ҳәа исыԥхьаӡоит, избанзар, са сдырҩашьеит асправка аганахьала. Са дыршьа сымаӡамызт акгьы. Ашәҟәгьы ҳамаӡам ҳара иахьырбо. Абри ашықәсаз дааит ҳәа. Уи ауп абри зегьы заҟасҵаз. Уи аганахьала исымоуп аҳәара, абраҟагьы агха дуны исыԥхьаӡоит сара иахьызамысыз аҭел, уааи, абра иҳамоуп аилатәара, ухалархә ҳәа абри самҳәакәа рымацара ахьыҟарҵаз сгәы иалоуп, ари ахьӡ аларҟәроуп, ари ақыҭа ахьӡ аларҟәроуп, ари сахьхьыз, сахьааӡаз ақыҭа, история ду змоу қыҭоуп. Сара сашьаӡам ҽакы, са сзышьҭоу аиашароуп. Убри аиашара сҭахуп иааԥшырц абраҟа. Сара схы нарханы апарламент аганахьала иҟасҵоит уи аҳәара. Даҽазнык аилатәара ргәы ианҭоу, ааԥхьа сырҭарц, абри иҟоу, ишыҟоу, абри са сҿаԥхьа иқәгыланы ицәажәар, саргьы са стәы сҳәар сҭахуп. Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба инапы аҵаиҩит Аԥсны аҳәынҭқарратә бызшәа арҿиара иазку ахықәкытә программа апроект азырхиаразы адҵа анагӡара 2020, 2022 шықәсқәа ҿҳәарас иаҭаны. Адокумент аҟны ҷыдала иҳәоуп. 1994 шықәса абҵара 26 рзы ирыдыркылаз Аԥсны Аҳәынҭқарра Аконституциа 53-тәи ахәҭаҷ, иара убас 2007 шықәса абҵара 29 рзы ирыдыркылаз Аԥсны аҳәынҭқарратә бызшәазы азакәан инақәыршәаны, Аԥсны аҳәынҭқарратә бызшәа арҿиара иазкны иаладырҵәо аусмҩаԥгатәқәа рымҽхак арҭбаара хықәкыс иҟаҵаны, Аԥсны аминистрцәа реилазаара иадҵоуп. 2019 шықәса ԥхынҷкәын акынӡа ҿҳәарас иаҭаны иазырхиазарц, насгьы иазыԥҵәоу ԥҟарала ахәаԥшразы инагазарц аҳәынҭқарратә хықәкытә программа Аԥсны аҳәынҭқарратә бызшәа арҿиаразы 2019 шықәса ԥхынгәы 20-нӡа ишьақәырӷәӷәазарц апрограмма апроект азырхиаразы акомиссиа аилазаара. Аҵарауаа рхеилак апрограмма апроект аус адулара апроцесс иадыԥхьаланы. 2019 шықәса жьҭаарамза акынӡа ҿҳәарас иаҭаны ахәаԥшразы инагазарц апрограммеи уи иахылҿиаауа апрограмма маҷқәеи хаз иарбоу иарбанзаалак апрограмматә усмҩаԥгатәқәеи. Аҟәатәи иреиҳаӡоу азеиԥш командаҟаҵаратә арратә ҵараиурҭа аушьҭымҭацәа сынтәа Аԥснытәыла ахьчара иаҵанакуа арратә кадрқәа хадырҭәааит 15-ҩык афицарцәа рыла. Уи иазкны Ахьӡ-аԥша апарк аҿы имҩаԥган агәырӷьаратә уснагӡатә. Аушьҭымҭацәа рҵара шыхдыркәшаз атәы зыршаҳаҭуа адипломқәа рнапаҿы ирыҭан, убасгьы ирыхҵан алеитенант ҳәа раԥхьатәи арратә хьӡы. Аҟәатәи иреиҳаӡоу азеиԥш командаҟаҵаратә арратә ҵараиурҭа сынтәа иалгеит аԥсадгьыл ахьчара иазыхиоу 15-ҩык алеитенантцәа. Традициала ишаԥу еиԥш, дара ашәҭқәа шьҭарҵеит Ахьӡ-аԥша апарк аҿы игылоу абаҟа амҵан. Ԥшьышықәса аџьабаа рыдызбалаз рҵаҩцәа, рааӡамҭацәа ирыдныҳәало раԥхьаҟа ақәҿиарақәа рзеиӷьаршьеит. Амҩа лаша шәнапы злаку аусқәа зегьы рҿы ишәзеиӷьасшьоит убас ақәҿиара дуқәа, ачҳара иахьа Аԥсны аҵеи азҳау рааӡараҿы, ишәхашәмыршҭын шәҭаацәа, шәеиҳабацәа, шәырҵаҩцәа зџьабаа шәыду, мҩамш шәықәлааит. Ԥшьышықәса раԥхьа арра маҵзура закәу ззымдыруаз, аҵараиурҭахь раԥхьаӡа акәны зшьаҿа еихызгаз 40-ҩык инареиҳаны арԥарцәа рҟынтә аҵыхәтәантәи амшқәа рҟынӡа алеишәа бзиеи аҭакԥхықәреи аарԥшны қәҿиарала иалгаз 15-ҩык ракәхеит. Иацы икурсантцәаз, иахьа атәылахьчара аминистр идҵала ирыхҵан алеитенант ҳәа раԥхьатәи афицартә хьӡы. Рнапаҿы ирыҭан аҳәынҭқарратә ҩаӡара змоу арратә ҵараиурҭа ишалгаз атәы аазырԥшуа адиплом. Товарищ генерал-полковник лейтенант Коӷония для получения диплома прибыл. Для получения диплома прибыл. Есть. Шәыԥсадгьыл ахьчаразы сыҭиуп. Иахьа сара, зегь ҳахьӡала, гәык-ԥсыкала агәра шәсыргоит. Ҳаԥсадгьыл Аԥсны ҳәаақәа рыхьчараҿы ҳхы-ҳаԥсы ҳшамеигӡо, аиҳабацәа шәаҳмырԥхашьа. Ҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп Аԥсны атәылахьчара аминистрра аиҳабыра зегьы, лымкаала аруа аинрал Кьышьмариа Мираб Борис-иԥа. Ҳарҭ аҵара ҳҭанаҵы еснагь илаԥшхызаара ҳхын аҵараҿи ахымҩаԥгашьаҿи. Иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп ҳаиҳабацәа, ҳарҵаҩцәа, зџьабаа рацәаны иҳаду. Аушьҭымҭацәа ирыдныҳәалеит сынтәа Аҟәатәи азеиԥш командаҟаҵаратә арратә ҵараиурҭа актәи акурс иахыԥхьаӡалаз акурсантцәа, иара убас аушьҭымҭацәа рҭаацәа. Гәык-ԥсыкала ишәыдаҳныҳәалоит аҵараиурҭа шәахьалгаз. Ишәзеиӷьаҳшьоит агәабзиара, агәамч, амҩа лаша. Агәра ганы ҳаҟоуп шәеиҳабацәа, шәашьцәа Аԥсны зхы ақәызҵаз рыхьӡ шмырӡуа. Шәышьҭахьҟа инхеит шәҵара шықәсқәа, шәаԥхьаҟа ишәзыԥшуп аус дуқәеи аинрал чынқәеи. Ирзеиӷьаҳшьоит агәабзиара, ақәҿиара, иҭабуп ҳәа раҳҳәоит идуӡӡаны арҵаҩцәа, афицерцәа, абас уи аахәаратәы иахьалдыргаз анацәа, абацәа, ааӡара ду иҟарҵаз, ладагьы-ҩадагьы иԥшӡаӡа, уи ахәаратәы абас ихабыз, ҳазегьы ҳгәы иахәеит, ақәнагара Анцәа иҟаиҵааит, иааиуа, иҭало, убарҭгьы ԥшӡара рықәны Аԥсынра ҳаигәырӷьеит ҳҳәо, ҳахәыҷқәа ҳреигәырӷьо, ақәнага шәыманы, зегьы иҳаманы, абзиара ҟалеит ҳҳәо Анцәа иҟаиҵааит. Иахьа ҳарҭ аҭаацәа ҳзы гәырӷьара дууп. Абра иԥшьоу аҭыԥ аҿы иҭахаз аҵеицәа рбаҟаҿы аԥхьа Аҟәатәи иреиҳаӡоу арратә ҵараиурҭа иалгаз 15-ҩык алеитенантцәа рнапаҿы идыркын адипломқәа. Ҳара ҳзыҳәан, хымԥада, ари даараӡа гәырӷьара дууп. Исымоу аҭагылазаашьа схы иархәаны, иҭабуп идуӡӡаны ҳәа расҳәарц сҭахуп абри аҩыза аусмҩаԥгатә ҳзеиҿызкааз зегьы. Иара убасгьы иҭабуп идуӡӡан ҳәа расҳәарц сҭахуп ҳхәыҷқәа ԥшьышықәса аҵара дзырҵаз, изааӡаз реиҳабацәа, ркомандирцәа. Дара, иахьа иалгаз алеитенантцәа, ирзеиӷьасшьоит агәабзиара, агәамч, аманшәалара. Уажәазы Аҟәатәи иреиҳаӡоу азеиԥш командаҟаҵаратә арратә ҵараиурҭа аушьҭымҭацәа мызкы аԥсшьаразы аамҭа рымоуп. Анаҩс алеитенантцәа доусы изҵазкуа архәҭақәа рҟны руалԥшьа анагӡара нап адыркуеит. Аԥсадгьыл ахьчара иазыхиоу арԥарцәа қәыԥшцәа ирылшо зегь ҟарҵоит, ԥшьышықәса ирылагӡаны аҵара дзырҵоз реиҳабацәа рџьабаа амырӡразы. Урыстәыла атәылахьчара аминистрра анапхгара иҟарҵаз ааԥхьарала Аԥсны атәылахьчара аминистрра аделегациа алахәуп рашәарамза 25 рзы Москва иаатыз жәларбжьаратәи арратә техникатә форум аусура. Аделегациа аилазаараҿы иҟоуп атәылахьчара аминистр ихаҭыԥуаҩ Нодар Аҩӡба, арбџьармчқәа рыштаб хада аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Вадим Кәарҭаа, атехникатә еиқәыршәара аҟәша аиҳабы Алиас Уанаҿа. Афорум иалахәуп убасгьы 120 аҳәынҭқарра рҟынтә аделегациақәа. Ицәыргоуп 1300 наплакы рҟынӡа 27 000 инареиҳаны аекспонатқәа, убарҭ рхыԥхьаӡараҿы 361 арратә бџьари атехника ҷыдеи. Анаукатә усутә программа иарбоуп 170 инареиҳаны аҳәынҭқарра ахьчареи жәларбжьаратәи арратә, арратә-техникатә, арра-економикатә усеицура азҵаарақәа ирыдҳәалоу ауснагӡатәқәа рымҩаԥгара. Адырраҭара излаҳәо ала, Аԥснытәи аделегациа ас еиԥш жәларбжьаратәи арратә форум аусура алахәра иалнаршоит Аԥсны азхазҵаз атәылақәеи макьана иазхазымҵаз аҳәынҭқаррақәеи ртәылахьчара аминистррақәа рхаҭарнакцәеи дареи аимадарақәа рыбжьаҵара. Очамчыра араион Тамшь ақыҭаҿ иаҿуп Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраҿы иҭахаз афырхацәа рыхьӡала игылоу абаҟа аиҭашьақәыргылара. Атәыла ахада Рауль Ҳаџьымба урҭ аусурақәа ирзоуижьит 500 000 мааҭ. Ари амемориалтә комплекс аргылан 2000 шықәсазы, 11 шықәса ирылагӡаны араҟа иԥхасҭахаз маҷым. Акырџьара иадҵит абаҟа иадыз амармалташь, ақәа ибжьнахит асқамқәа, аԥштәы цеит агәара аанда, ижьакцеит абаркьылқәа. Абҩа иалху абаҟа ахаҭагьы аԥштәы аԥсахит. Ишдыру еиԥш, абаҟа гылоуп ареспубликатә мҩаду аҿықәаҿы. Иара иаҭаауеит хыԥхьаӡара рацәала ауааԥсыра. Уи адагьы, араҟа есышықәса ԥхынгәы 2 рзы иазгәарҭоит 1993 шықәсазы Тамшь адесант анӡхыҵыз амш. Имҩаԥыргоит иҭахаз ргәалашәара иазку амитингқәа. Иахьа ижәбо Тамшь ақыҭан Аԥсны ахақәиҭра зхақәызҵаз аҷкәынцәа рыхьӡала иҟоу абаҟа аиҭарҿыцра иаҿуп. Абри иара ианаарҵо хәыҷык ирццакны иҟаҵан, аӡынра акәын иара ианаҿыз, убри азыҳәан абри аплитақәа иқәыз ықәҵит, нас хәыҷык асахьақәа бжьысит, иара ишәыз ацвет цеит, цедра абас аиҭарҿыцроуп. Аԥсны Ахада аҳәара иҟаҳҵаз ала 500 000 аԥара азоуишьҭит. Иахьа абри иаҳарак абри егьырҭ игәарҭар ҟалоит, уажәы егьырҭ ақыҭақәа зехьынџьароуп абри аҩыза абаҟақәа, зехьынџьара иҳалшаӡом, абри иаҳарак изаҳҵо убриоуп, ииуль 2 рзы адесант анӡхыҵыз амш иатәуп, есышықәса иазгәаҳҭон. Нас амҩа агәҭа, амҩаду, Очамчыра, Аҟәа амҩаду аҿы абри игылоуп иара абаҟа, абри ииасуа зегьы абри рбоит, убри азыҳәан иаҳарак иалаханы изаҳҵаз абри азыҳәан ауп. Абри ииуль 2 рзы абри зегьы еиқәшәаны иҟалоит, иагу иабзоу зегь ҟаҵаны. Аргылаҩцәа ражәақәа рыла, дара рус еиҵазырхо ҳәа акагьы ыҟам. Аусурақәа иааиԥмырҟьаӡакәа имҩаԥысуеит, еиқәшәоуп иахәҭоу амаҭәахәқәа зегьы рыла. Памятник нуждается в полной его реставрации и капремонте. Но на сегодняшний день президент выделил целевые деньги, и на это мы рассчитываем, уже поменяли все электрические провода, которые здесь в коммуникациях сидят. А дальше, значит, вот сейчас мы гранитные это, плиты заменяем на лестницах, полностью окрашиваем, освежаем всю площадь забора этого. И вот заменяем лавки. На первом этапе мы помыли, очистили, значит, памятник чистящими средствами. И вот вы видите, сейчас блеск, придали ему блеск. Амшқәа бзианы ицар, абаҟа аиҭашьақәыргыларазы аусурақәа хыркәшахоит, ирзыԥҵәоу аамҭа инақәыршәаны. Алиас Корсаиа, Алексеи Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Рашәара 25 инаркны цәыббранӡа Аԥсны иҟоу Аџьар Ҟаԥшь жәларбжьаратәи аилак имҩаԥнагоит Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан иҭахаз аибашьцәа рыԥсыбаҩ ԥшааны рхаҭара ашьақәыргыларазы аусмҩаԥгатәқәа. Дара иҭырҵаараны иҟоуп аԥсыбаҩқәа анышә иахьамоу ҳәа ирдыруа 40 ҭыԥ. Урҭ ирыҵаркуеит Очамчыра, Гәылрыԥшь, Аҟәа, Гагра араионқәа. Аԥсны иҟоу Аџьар Ҟаԥшь жәларбжьаратәи аилак ахаҭарнакцәа аус рыцрулоит 20-ҩык аспециалистцәа, асапиорцәа, археологцәа, аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра аусзуҩцәа, амедицинатә коллеџьи ауниверситет аҭоурыхтә факультет аушьҭымҭацәеи. 2010 шықәса инаркны жәларбжьаратәи аилак ахаҭарнакцәа хабарда ибжьаӡыз 437-ҩык рыԥсыбаҩқәа рыԥшаахьеит. Урҭ рахьтә 165-ҩык рхаҭара шьақәдыргылахьеит. Абри атәы Спутник аҿы имҩаԥгаз апресс-конференциаҿы иҳәеит Аԥсны иҟоу Аџьар Ҟаԥшь жәларбжьаратәи аилак аиҳабы Максим Забалуев. В этом году у нас есть большой объём работы, большой программы. Это, наверное, результат нашего устремления и также наш прогресс в этом направлении. Каждый год тоже для нас, вот, мы кое-что изучаем и кое-что улучшаем, и нам удалось усовершенствовать свои практики и свои техники по нахождению в этих местах. Нам здесь национальность, те, которые мы ищем, не имеет значения. Мы всех ищем, и грузины, и абхазцы, и других национальностей, которые могли бы оказаться здесь, в этом месте. Уажәы шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, Аԥсны иахьаҵанакуа амш бзиахоит, уахынла азы 24, ҽынла 27, 31 градус ишоурахоит, амшын аӡы аҟәандара 25 градус.